Halleluja. Nüüd, ma arvan, et mul on vaja nagu rõhk lihtsalt panna nagu mõned asjade peale. Kui ma üritan liiga laialt minna, siis see on liiga pealiskaudne. Aga ma võin mõned punktid lihtsalt ütelda ja siis me süveneme mõnedesse. Kui lahendada see asi, üks konkreetne asi, mis sa tead, sul on vaja terveks saada või sul on vaja, et Jumal täida sinu vajadused või sul on vaja sõpru. Sul praegu, nagu Jumal on vahetanud, Jumal uuesti defineerib, mis sõber on praegusel ajal ka. So isegi see, kes on meie meelest olnud nagu sõber ja mis sõprus on olnud, Jumal ise kõige selle uuendamisega, mis ta toob ilmutuslikult, niiviis see parakult toimub selline asi, et see põhjustab nihkeid ja võibolla nagu välja vahetamise kogunisti vahel. Ja seal on asju, kus Jumal ümber defineerib, uuesti defineerib, mis sõprus on ja mis meile tähtsamad sõprused on ja paneb isegi sellised asjad nagu isegi paika nagu prioriteedis skaalas niiviisi. Ja sa avastad, et Jumal paneb rohkem ja rohkem rõhku üldse lepinguliste suhete peal tema laste vahel, sellepärast, et meil on üks isa taevas ja me oleme õed ja vennad. See on perekond number üks. Ja kui see on paigas, siis kõik see väline pere, me oleme paremini varustatud siis Jumala armuga, heakskiidu ja poolehoiuga, et õnnistada need, kes on maapealsed Jumal usaldanud meie kätte, sest et see ka on vastutus. Ja see kõik vastutused Jumala ees me saame paremini teha, kui me tegutseme tema reeglite järgi. Ja me näeme asju, nagu tema näeb, sest tema näeb tõde. Meie näeme, mis me arvame sageli. Ja kui me näeme asju õieti ja me paneme asjad esikohal, mis on esikohal ja teisel järgul, mis on teisel järgul määratud olema, siis isegi see, mis on teisel järgul, saab paremini õnnistatud, hoitud Jumala poolt siis, Jumala poolt. Sest et, saad aru, sina ei suuda hoida oma peret, nagu Jumal suudab nüüd hoida. Ja kui nemad ei kutsu Jumal alla oma elustiiliga ja palvetaga, et Jumal oleks tegutsemas nendes, siis sina oled võibolla nende ainuke lootus praegu. Ja sina kui preester suudad tuua Jumal alla, kui sa ise elad normaalselt Jumala ees. Kui sa elad hästi Jumala ees, siis, ja mitte kompromisslik preester, vaid üks preester, kes seisab õiges kohas, siis sa suudad. Jumal paneb sind tähele. Jumal võtab sind kuulda. Jumal ei võtnud aegunud preesterliku süsteemi kuulda enam. Eeli, Jumal ei kuulnud teda. Ta kuulas Samuli. Miks? Eeli ei elanud meelepäraselt Jumala ees, Samuel elas meelepäraselt Jumala ees. Mõlemad võibolla laususid samad sõnud Jumalale. Samad sõnad voolasid tema suust Jumalale, aga Jumal kuulas ühte, aga mitte teist. Mina tahan ja sina tahad, et Jumal kuulab meid hästi, kui me hakkame paluma oma sugulaste ja sõprade, oma terve suguvõsa eest, oma perekonna eest, isade ja emade eest, õdede ja vendede eest. Sa oled ühel lainel minuga. Sest lõpuda lõpuks, kui Jumal ei sekku nende eludega, nad on läbi. Kuidas Jumal sekkub? Kui ta leiab keegi ja nagu Hiob raamatus ütleb niiviisi, sinu käte puhtuse tõttu tuleb vabastamine ja abi kellegile. Sellepärast nende lootus on sinu kompromissitus. Aga vahetevahel me üritame nii kena ja nii meeldiv olla kõigile, et me oleme inimestele meeldivad ja meelepärased ja me lakkame olema Jumalale meelepärased. See on, kus see probleem tuleb kohale. So, milles me rääkisime täna? Me peame avastama, mis me tahame siis Jumala käes saada. Me peame avastama seda, see juba karjuvalt kumitab ja segab ja häirib sind see, mis sa vajad või tahad, aga ta ei ole veel tulnud. So, võta see asi või asjad ja leia siis, mis Jumal on öeldud selle asja kohta ja see on usu aluseks. Usk tuleb ja hakkab tulema, kus Jumala tahe saab teatavaks. Sest jälle me lugesime niiviisi, kui me palume midagi tema tahet mööda, ta kuuleb meid.
Kui me palume midagi tema tahet mööda, ta kuuleb meid. Kas me tunneme seda, kas me tunneme kananahka, kas me tunneme nagu ta kuuleb või mitte, vahet pole, ta kuuleb. Ja kui ta kuuleb, siis meil on käes. Nüüd see usuprinsiip on käes, see on üks asi, jälle, teil on vahe tagasi minna paljud teist, et kuulata selle viienda seminaari taas. So Jumala tahe on oluline. Fikseerime selle meie ette. See on usu ehitamise või kasvatamise algpunkt. Leia need kirjakohad. Seal on palju, seal on must tuhanded kirjakohta, mis tegelevad igasuguste asjadega. Ja seal on mõned väga põhilised, mis tegelevad laias laastus palju, ütleme nagu need katavad nii tervis kui sinu finantslikud vajadused. Seal on teised tõotused, mis räägivad sõprustest ja Jumal paneb üksildased perekondadesse ja igasugused asju, mis teda. Ja mõni asjas on, sa võid lihtsalt paluda selle alusel, et see on Jumala kohane. Jumal ütles nii või see, et mingi ja teist saagu paljuks. Ja sa võid ütlela, issand, kuidas minust saaks palju, kui mul ei ole last. Ma tahan olla sõnakuulelik sellele. So, selle alusel, isa, kui sa tahad, et ma olen sõnakuulelik sellele esimesele käsule, mis on üldse piibli pandud, siis isa, mul on vaja laps. Nüüd ta vai. Tead mis? Usu kohale tulek toob julgus sinu sees. Sul on vaja üks või teine Jumala ees, kas üks julgus Jumala ees või üks peale tükkiv, kolm asja, peale tükkiv selline agressiivne asi, et sa tahad, sa vajad, sa nõuad ja sa ei võta ei vastusena. Sest et Jumala ei vasta ei nii kui nii. Miks pärast on kirjutatud, kui sa otsid Jumala kõigest oma südamest, siis sa leiad. Miks pärast? Jumala ei peida sinu, see ei ole peituse mäng. Aga tema saab aru, et see maailm, seal on palju vaenlase, palju asju, mis kõrvaldub su tähelepanu, seal on vastuseisud ja mis iganes niisugused. Aga kui sa teed võt nii, kui sa otsid, sa leiad. Kolmas asja, nagu sa näed Hanna puhul nivise Saamule raamatus, et ta oli nii meeleheitlik, aga ta püsis ja püsis. Me näeme Luuka 18 ka. Järel andmatult lihtsalt. Tuli ja tuli ja tuli ja tuli. Jälle. Kas inimene teeb selle agressiivse motivatsiooniga? Kas ta teeb seda, et ta on nii meeleheitlik? Ühes küljes vahet pole. Peasi, et ta on peale tükkiv ja järel andmatu. Ja Luuka 18 ütleb niivisi, aga kui inimene poeg tuleb, kas ta leiab usku maa peal? Aga mis usk? Selles kontekstis ta ei ole usu palve. Ta on üks järel andmatu, peale tükkiv, tulek ja tulek ja tulek nii kaua, kui asi jõuab kohale. Ja meil on vaja seda. Sellepärast me rääkisime ka eile. Nii palju me keskendusime just enese distsipliini liiki seadustele. Sellepärast, et see on võibolla suurim vajadus praegu. Sest et kaasaegses elus, kui me kaotame fookuse, või me oleme laisad, me oleme diskvalifitseeritud sellest, et saama seda, mis on ülim. Sest et meil on vaja üks väga sihikindel, ma vajan seda, ma tahan seda, ma võtan selle, see on minu. Ja see on vaja. So lõpuks, sellepärast ütleb niivisi Markus 11:24, kõik, mis te palute ja anute. Üks tõlge väljendab, kõik, mis te palute ja igatsete. Iga tahes, see on üks selline asi, mis sa päris tahad või igatsed. Ja see on südamest. Sellepärast, kui su süda ei ole asja sees, see on väga raske harida usku. See on ka üks põhjus, miks pärast see on kergem sinul endal paluda oma sugulaste ees, kui naabrimehe peale sokutada see vastutus. Sa palud oma usu kaastasel kogutada, hei palu mu venna ees. Ta võibolla ei mõtle su venna peale üldse. Ta nõgutab, jah, ma palun. Ja ta mõtle selle peale, ta mõtle su venna peale võibolla järgmine kuu aega järjesti. Ta ei saa olla sinu sugulase valvur, kui ta ei mõtle kunagi selle peale. Aga see on sinu konsern, see on sinu mure, see on sinu südames. Sinul on vaja olla see preester tema eest. Ja see võtab üks sihikindlus. Südamest. Usk on südamest. See kasvab sinu südames ka, kui sa toidad seda. Okei, so usul on tasemed. See võib olla nõrk tase, see võib olla suur tase. Ja kui sa, nüüd, sinul on väga huvitav asja, sa pead olema aus endaga. Kui sul on usku, et paluda ühe asja ees, siis sa tead, et see asi on käes.
Piibel ju ütles niiviisi. Kui me palume midagi tema tahtmis mööda, ta kuuleb meid. Kui me ta kuuleb meid, siis me teame, et see on käes. Aga usk on kaks kindel veendumus või kindel usaldus, ta on veendumus. So me peame olema veendunud, et see asi on käes. Me peame olema veendunud, et või kindlalt, see kindel usaldus või veendumus, see peab olema täielikult olemas, et meil on see käes. Ja sellepärast Piibel ütleb, et see, kes usub, astub hingamisse. Nüüd, miks on see tähtis? Sellepärast, et kui sinul on mingi situatsioon, kui sa tead, et sa tead, et kui ma nüüd palun, Jumal vastab, selle asi on tehtud. Sa võid küsida enda käes sellised väga ütlevad või määravad, ilmutavad sellised küsimused. Kui ma palun nüüd, Kenneth, kui ma palun nüüd, kas mul on see asi käes? Ja kui ma neelan raskesti, ma loodan nii, sa ei ole valmis paluda veel. Keegi küsib, mida ma teen, kui ma ei ole veel usus? Hakka ehitama oma usku. Number üks. Jaa, tänama Jumalat, et sul on võit sellel alal. Näiteks sul on vaja terveks saada või sul on vaja vajadused saavad täidetud. Isa, ma tänan sind, sina oled see, kes täidad vajadused. Isa, ma tänan sind, et sa jätad mind häbisse. Isa, ma tänan sind. Ja sa võid isegi tsiteerida erinevad kirjakohta, mis sa näed lauludes näites. See on igasugused kirjakohta. Leia need üles, kasuta need palves. Isa, nagu ütleb laul 10, need, kes otsivad sind, sa jätan nad häbisse. Isa, ma tänan sind, sa jätan mind häbisse. Isa, ma tänan sind selle eest, et sa kuulad need, kes vaatavad su poole siire südamega. Isa, ma tänan sind, sa oled mind kuulnud. Ma tänan sind, isa, sina täidad vajadused. Ja isa, ma tänan sind, et see vajadus saab ka täidetud. Sa ei ole veel usupalve isegi palunud, aga sa oled juba kulutanud välja asju, mis peab olema ja saab olema ja sa tahad. Kõik see aeg usk hakkab ketrama ja kerima ja tõusma ja kasvama su sees. See lihtsalt tõuseb. Sa saad ülistada Jumalat. Isa, ma tänan sind. Sa oled see, kes täidab mu vajaduse. Tead mis? Kui sa oled liiga närviline ja liiga kuidagi nagu ebakindel, et paluda üks usupalve nagu esmalt. Ära hakka. Ära hakka usupalvet paluma kohe esimene asi. Mõned paluvad nii ruttu üks usupalve ja kui see asi, sest et saad aru, usk on üks kindel veendumus. Ja peale palved, võibolla nad isegi, paljud paluvad isegi, nad paluvad üks usupalve ja kohe 5 minutit hiljem tulevad sellised kahtlevad, nagu kahtluse mõtted tulevad pähe. Ja nad lasevad seespidised lahti. Tuleb selline mõte ja siis tuleb, ma loodan, et Jumal kuules mind. Inimene juba lahti lastunud. Ma loodan, et see palve tegi midagi. Ma tõesti loodan, juba on ta lahti lastunud. Usk ei ole lootus, usk on üks teadmine. Aga kui sa jõuad sinna kohta, et Jumala sõna on nii ilmseks, sellepärast sa võid teada, et Jumal teeb seda, aga kui sa mediteerid, mõtled nende kirjakohtade alusel niiviisi, äkki säffab su sees, ma tean, et Jumal teeb seda mulle. Sa mõtled, mälud seda kirjakohta, nii kaua kui sa jõuad sellise kohta, kus äkki see saab nii elavaks, sa tead, ma tean, isa, ma tean. Ma tänan sind, see on käes, ma tänan sind, see on käes. Siis see seismise protsess ei ole raske enam, sellepärast, et sa tead, et Jumal on kuulnud. Kui see asi on juba käes, mis siis viga? Aga kui sa tead, see ole käes, siis sa ikkagi otsid mõnda kangi seal kuskil, mõnda nuppu, mis vajutada, mida veel paluda, mida veel kudagi viis on vaja, midagi teha, sa oled rahutud, sa ei ole rahu siis, sa oled hingamisse astunud. Enamus inimesed nad ei astugi hingamisse päriselt niiviisi. Ja mõned, kes on küpsemad või vanemad natukene, sageli astuvad hingamisse, aga siis tulevad valed mõtted ja kuskil nad lasevad vaikselt lahti. Nad saavad pehmeks räägitud. Sina pead jõudma sellise kohta, kus last see sõna saada nii aktuaalseks ja elavaks sinu sees, nii tugevaks sinu sees, et sa tead, kui sa palud, see asi on tehtud. So ehitama oma usku. Kui sa küsid, et kas mul on usku tegeleda selle olukorraga, siis kurat on kohe esimene, kes on kohal, ütleb niiviisi, ei sul ei ole. So ära seda see küsi. Lihtsalt sa võid küsida niiviisi, kas ma olen suuteline praegu, kui ma palun, kas ma võin arvestada, et see asi on tehtud. Veendumusega tehtud, teadlikult, see on tehtud. Sest kui see on, sa astud hingamisse, halleluja, asi on tehtud. Ma tänan sind, isa. See on käes. See on minu oma. See on käes. Seal ei ole pinget enam selle asja sees. So pea võib olla lausa pommitatud, peaaegu nagu oleks nagu täielikult, nagu oleks nagu liiva pritsi ja kaudu oleks igasuguse nagu
nagu jamad mõtted. See võib tulla su vastu pead nii palju, aga seespidiselt sa tead, ma hoian kinni, see on minu. Ja ma ütlen sulle, see toimib. Su pea võib olla nii kahtlust täis, aga kui sa tead, isa, ma hoian kinni, ma tean sind, sa oled veel vastanud. Üks hiigel ime võib toimuda isegi, kui su pea on täis kahtlusi. Mul on see nii palju toimunud aasta jooksul. Nii tervisealal, kui finantsalal, kui jumal. Sest et jälle, kui sa vaatad siin, kui sa vaatad Markus 11, salm 23, tõesti ma ütlen teile, kui keegi ütleb sellele mäele tõuse paigast ja lange merre ja ei mõtle kaksi pidi oma südames. Oma mõtte võib teha igas trikki. Kurat, toob igasugused, ära kunagi lase süümekad tulla sulle, sellepärast, et sul oli mingisugune vale mõtte. See mõtte on, kuidas kurat kiusab sind. Hebra kirja ütleb niivisi, et Jeesus oli kiusatud otse kui sina ja otse kui meie kõik, aga siiski ilma patuta. See tähendab, et temal tuli iga liike, saad aru, need mõtted, mis tuli temale, need kiusatused, mis tuli temale, need olid väga teemonlikud mõtted ja kiusatused, nii nagu tulevad meil. Erinevatel aegadel. Üks mõte võib olla, mis iganes need kõik on, aga need tulevad. Ja nagu üks jumala mees ütles niivisi, et sa ei saa peatada, et linnud lendavad üle su pea, aga sa tõsiselt saad peatada seda, et nad ehitavad pesa su pähe. Sulle pähe. Oled sa siin. Ja sellepärast, kui mõtted tulevad, mis on halvad, pane need ära, ütle Jeesus nimel. Mis Jeesus tegi, kui mõtted tuli temale niivis, et ta ütles, ei, sest on kirjutatud. So millest me räägime jälle? Mis on kirjutatud? Sul peab olema üks usuankur, üks asi, mis on nii kindel. Kuidas sa saad olla nii veendunud selles, mis sa ei näe? Mis sa üldse ei näe? Kuidas sa saad olla nii veendunud? See veendumus, see liike veendumus tuleb ainult ühte moodi, kui Jumal ütleb. See sama Jumal, kes lõi maailma oma sõnaga. Nii, et asi, mis on nähtav, sai tehtud asjast, mis ei ole näha. Tema sõna, see nähtamatu looja ja kujundaja, lõi maailma. Jumal ütles ja nõnda see sai. Ja kui Jumala sõna on vastu võetud sinu sees, see nähtamatu Jumala sõna loob üks nähtav asi sinu elus. Samamoodi, kui see on vastu võetud. So, kuidas ma saan aru, kas mul on usku, et paluda üks usupalve? Küsi, kas ma astun hingamisse, kui ma palvetan teades, et see asi on tehtud. Enne seda, ja tead, hea uudis on see, sul ei ole sakeli vaja isegi paluda üks selline usupalve. Sa võid olla nii üles haaratud sellega, et Jumal on hea ja ta vastab ja asi läheb korda, et sa muud kui lihtsalt kuulutad seda ja tänad Jumalat selle eest ja ülistad Jumalat selle asja eest ja ongi käes. Sul ei ole isegi, see on toimunud nii paljud korda niivisega. Ma ei ole isegi suutnud usupalve paluda, sest ma tean, et kui ma hakkan paluma usupalvet, ma muutun kohe närviliseks. Kohe hakkan kõhklema. So jätan selle asja rahule. Alustan ühes kohas, kus ma ei ole närviline, ühes kohas, kus mul on usku. Kus see on? Jumal on mu isa. Alustame selle koha. Jumal on mu isa. Okei, sellest me oleme veendunud. Halleluja, ma olen usus. Jumal on mu isa. Amen. Mis veel? Jumal on hea isa. Halleluja, oleme jälle usus. Oleme astunud sam kõrgemale. Jumal on hea isa. Ta on minu isa, ta on hea isa. Mis veel? Jumal vastab palved. Halleluja. Ja ta ei eelista isikuid. Väga hea. Halleluja. See tähendab, et ta ka vastab minu palved. Halleluja. Isa, ma tänan sind, et sa vastad mu palved. Hakka, paneme need asju kokku niivisi ja sinu sisemuses hakkab usk kasvama. Mida rohkem sa kuulutad selle, isa, ma tänan sind, sa oled hea ja sa kuulad mu palved. Sa kuulsid Hanna palved, sa kuulad minu palved. Sa kuulsid Moosese palved, sa kuulad minu palved. Sa kuulsid Tiituse palved, sa kuulad minu palved. Sa kuuled nende inimeste palved, sa kuuled Kristine palved, sa kuuled minu palved, sa kuuled Helene palved, sa kuuled minu palved. See sa eelista isikuid. Isa, ma tänan sind, sa oled hea. Su heldus kestab igavesti. Ja ma palun tarkust ka, et ma võiksin paluda veel täpsemini. Ja Jumal ütleb, et kui keegi palub tarkust, Jumal annab tarkust ilma, et ta teeb ette heiteid. Ja Jakobus 1. Siis vaata vahel,
sul võib tulla selline, miks pärast Jumal peaks minule siis tegema? Tarkus on üks asi, sa võid kohe teada. Nii või teisiti, tarkus on üks palve, mis ta annab igal ühele, kes tuleb. Ja ainult üks tingimus on. Inimene võib olla pääsmata või päästetud. Ta peab tulema usus. Piibel ütleb nii. Aga see inimene, kes palub tarkust, ta uskugu siis, ta teeb seda usus. Halleluja. So, me räägime usu ehitamisest. Ükskõik, mis see valdkond on, leia kirjakohte, ehita, raja ennast tugevana. Ükskõik, mis see ala on niivisi. Ja ära lase kurat rääkida su pehmeks, öeldes niivisi, tead, sa muud kui lihtsalt uurid finanskirjakohta siin ja et Jumal täidab su vajadus. Ja sa peaksid Jumala riike ehitama. Me oleme juba selle paiga pannud niivisi, et me otsime esmalt Jumala riike. Kui see on paigas, siis ära lase süümeka tulla niivisi, et ja kurat ütleb niivisi, et sa vedad liiga palju aega siin. Sest tead, mis kurat on siuke sel. Et kui sa palud, siis sa ütled, tead mis, sa ütled, igavane selline nagu, kuidagi nagu müstiline ja nagu isekas, muud kui lihtsalt palud. Sa peaks olema sõnas. Ja siis sa lähed sõnasse. Ja siis kurat tuleb tagasi, ütleb, tead mis, kas sa tahad oleks kuivik kristlane? Kogu aeg sõnas. Sa peaks olema rohkem palves ka, sest seda, et iga Jumala mees ikka palvetab. Ja sa hakkad palvetama uuesti. Siis jälle on midagi viga. Et sa peaksid ikka, nagu, tead, tõeline palvetaja ülistab. Siis hakkad ülistama. Tegelikult ta ei pane sind ülistama. Kõik muu. Aga ta tekitab rahutus su sees, et sa kogu aeg teeb vale asja. Kui sa oled saamude raamatus, siis on midagi viga. Sa peaksid olema uues testamentis. Ja kui sa oled uues testamentis, siis mis su viga on? Sa kunagi ei loe vana testamenti. Ja jälle sa leiad ennast kuidagi viisi, jälle sa oled süümeka nagu rongkäigus. Jälle üks asi, kui mitte üks, siis teine, kui teine siis kolmas. Sa sulge uks sellele asjale niivisi. Ja isegi kui see tähendab, jälle kui su maja põleb, saad aru, midagi eriti, nagu Dr. Janet ütleb, midagi eriti elus ei ole tasakaal. Isegi kui sa kõnnid, sa oled üks hetke, sa oled parem jala peal, siis järgmine hetk sa oled vasaku jala peal. Kas ma olen praegu tasakaalus? Kas ma olen praegu tasakaalus? No millal ma siis tasakaalus on? Üldine pilt on tasakaalus. Sinu elu, kui maja põleb, meelsasti otsi need kirjakohte, mis ehitavad sinu usu tugevaks sellel alal ja löö selle koli pikale lõppude lõpuks. Amen. Sest see võtab selline fookus. Saad aru niivisi? Sest seda see ma ise sain terveks, aasta 92. Ma nagu olin nii desperaatne või meeleheitlik sellel kas ma suren seda tehes, aga ma pean tabama, mis see asi on, mis mul on vaja, et olla terve kogu aeg. Sest et Jumal sinu sõna ütleb ja ometigi minu elu paistab hoopis teistmoodi. Ja ma hakkasin Jumalat otsima. Lugesin neid asju, mis räägivad sellest, mitte räägivad selle vastu. Mõni inimene, ta otsib kudagi kaastunnet, seda leiab kõik see kirjandus, mis räägib selle asja vastu, mis põhjendavad, et mõned kristlased on haiged. Või et Jumala tahe on, et mõni jääbki sandiks, Jumala au hiilguseks ja siis õpib maalema oma varvastega või mis iganes. Ei oma suuga. Saad aru, Jumal võib kasutada igast inimest, igasuguses kontekstis sageli, aga Jumala parim on, nagu on taevas, nagu nendan peaks olema maa peal. Kas on pimedaid taevas? Kas Jumal lõi Aadam ja Eeva pimedana? Eeval ei olnud silmad niivisi kõrtsi, ta ei olnud kõrtsilmili. Vaadates, armastades oma abikaasat. Aadam vaataks otsa niivisi, kuule Eeva, üks väike probleem siin, mida ka vaistab paigast ära. Kuule, Jumal, kui ta loob midagi, loob kõik hästi. So ära lihtsalt lepi sellega, mis on nagu number kaks. Nüüd, ma ei räägi, kui ma olen number kaks. Nüüd, väike sulgudes üks selline mõte. Kui sa oled vallaline, ära võtta see mõte, et tähendada, et sa pead leidma see mees või see naine siis, kui sa oled mees,
kes on, ta on maksimum see, maksimum see, maksimum see, maksimum see, ta on kõige parema välimusega, ta on kõige parema hingeeluga, ta on kõige parema vaimuliku eluga ja tal on täpselt see silmavärv, mis ma tahan täpselt see juuksevärv, sest ma olen juba oma loetelu teinud, plus siis veel ta peab olema selline, kes oskab kohupiima kooki teha, aga silmad täitsa seotud kinni, saad aru. Tead mis? See on, how do you say lunacy? See on hullumeelsus, saad aru. Sina ise ei ole nii perfektne. Kas see naisterahvas vaatab sinu poole või kas see meesterahvas siis vaataks sinu poole ja ütleks, et vaat, sina oled nagu see ideaal. Nagu, ja kui mitte, siis ma arvan, et me oleme ebareaalsed. Leiame need tähtsamad asjad ja ela rõõmsasti. Kuule, tead, mis elu ei ole nii keeruline. Me teeme see asja nii keeruliseks vaata vahel. Elu ei ole nii keeruline. Aga me teeme selle asja juba keeruliseks vaata vahel. So igatahes, kui ma sattusin sellise asja peale jälle. Kogu aeg hakkan tüli norima, mingi asja kallal jälle. Number 2. Ja. Aga kui see tähendab üks asi, mis on nagu väga selgelt nagu defineeritud Jumala sõnas, niivõi, kui Jumal ütleb, et see asi peaks nii olema, siis see ole kui su siht eesmärk. Isegi kui sa ei jõua sinna kohe. Näiteks, seal võib olla kaks inimest. Üks on füüsiliselt nõrgem kui teine. Üks inimene, tal on juba see probleem, ta kasvas kuidagi juba lapsepõlvest nagu raskustega, teine oli suht terve. Sellel ühel inimesel, tal võib olla topelt usku, aga ta ei ole veel nii terve kui see. Sellepärast, et temal eriti usku vaja ei ole olnud, et olla tervese sees. So, mis see tähendab? See inimene, kellel on võibolla nagu teatud nõrkused, sama asi finantslikult. Mõni inimene, tal on hea töökoht. Tal eriti usku ei ole vaja, et panna just lauale. Ma tea, kuidas ma tulin selle asja peale. Mõned naerevad, just ainsuses. Okei. Aga see inimene, kellel on igasugused asju tema vastu olnud ja võibolla tal on isegi teatud tervise nagu puued olnud ja igasugused asju, temal on vaja rohkem usku, et võibolla lõpuks, et saada ühte kohta, kus asi on hästi ja elu on hea. Aga ta peab teadma, Jumal tahab selle nii ühele kui teisel. Võtab see natukene rohkem aega, on see natukene rohkem mitmekihiline areng. Etappides niivisi, lõpuks ta jõuab sinna, kui ta usub Jumalat. Ma olen tunnud inimesed niivisi, kes tulevad igast taustast. Elu ei ole õiglane. Nad tulevad nii keerulisest tagapõhjast. Asi, kõik on nende vastu. Nii ühiskond on tema situatsiooni vastu, kui tema suguves on tema olukorra vastu, kui tema füüsiline olukord on selle vastu. Ja ta ei paista, nagu ta on kõige nagu teravam grip karbis ka. Kõige selle, igast asja on kuidagi viisi, nagu ta vastu, saad aru. Aga ta harab Jumalast kinni. Ja kasvab, ja kasvab, ja areneb, ja areneb. Ja Jumal õnnistab, ja õnnistab, ja õnnistab. Ja varsti ta on teistest ette jõudnud. Toimus see üle öö? Ei. Aga aastate jooksul Jumal on teinud aulise töö. Sest siin, Jumal ei eelista isikuid. Ja mida raskem see olukord, ma ütlen seda, mida raskem see olukord, seda rohkem Jumal taab võtta selle asja ja võtta selle lemmik projektiks, et midagi head saavutada sellest asjast. Sellepärast Jumal võtab sagele see, mis paistab alam inimeste silmis, et ta võib näidata ennast. Et inimene või hiljem ütles, noh, ma olin nii suurest soost ja vägevast taustast ja nii suurt ära vaju, nii kui nii. Noh, lõpuks polnud siin vaja, sa kaunistasid minu suurt saavutast natukene küll, aga nagu, noh, hea küll. Ise tegin ennast. Aga saad aru, inimestes, kes on väga rasketes olnud, Jumal sihilikud. Esimene Korintiuste 2 ja mujal, terve piibel, sihilikult Jumal võtab selle olukorra ja teeb midagi vägevat. Aga kas ta leiab partnerit, kes usub selles nasi? Ja nagu teine Korintiuste 1.20 ütleb nii või 21, see viimane aamen on meie poolt öeldud. See nõusolek. So, millest me räägime? Kui sul on üks asi, mis sinul on vaja või sa tahad Jumala käest, leia kirja kohte. Ja see asi saaks selgeks.
mida teravam see situatsioon sinu hinges, mitte võibolla iga teise inimese meelest, aga sinu hinges, seda rohkem pane ennast otsima Jumalat selles, isegi kui sa keskendud enamasti selle peal olles sõnas, see on su primaarne teema sõnas. Ma ise tegin seda niivisi ja Jumal tuli mulle vastu. Ära lase kurat ütelda sulle niivisi. Sa oled juba paika pannud, sa otsid esmalt Jumala riiki. Sa oled juba fikseerinud selle oma sihiks. See on su hinge otsus, see on sinu täiesti sinu otsus, see on juba tehtud. Ära lase kurat panna selle küsimuse alla, kui sa oled juba selle paika pannud. Sa ise tead, kui sa ei ole seda teinud. Sa ise tead, kui sa oled nihkunud sellest kohast. Siis paranda meelt, pane selle uuesti paika ja siis otsi Jumalat ja otsi Jumalat nende asjade kohta, mis on vaja teha. Mõnel see on uus töökoht, mõnel see on uusi sõpru. Mõnel see on lihtsalt üks hea sõber. Mõni inimene on erinev psüühika poolest või emotsionaalselt. Tal ei aita kolm päris head sõpru nii hästi kui üks väga hea sõber. Okei, kui sul on vaja üks väga hea sõber, lase käia. Jumal tahab sulle tuua üks väga hea sõber. Absoluutselt. Sest et üks asi on kindel. Jumal tahab luua terveid inimesi vaimselt, hingeliselt ja see tähendab ka emotsionaalselt, füüsiliselt. Et ei jääks lonkama ühtegi asja, kus oleks mingisugune pragu soomuse sees, kus kurat saab sisse tulla või tungida või kuidagi viisi pista. Sest et Jumal tahab, et me oleksime tugevad laialt, tugevalt mikroskoopial, et me oleksime ehtsad, tugevad, täidetud, õnnistatud. Ja Jumal teebki seda. So leia see ala, las usk kasvada, toida ennast, las usk kasvada. Okei, okay. Räägime korraks, kus sinu usk töötab, sest see töötab sulle endal. Sa oled veendunud sellest, kui sa ei ole, siis jälle see seminar ootab sind. Keegi küsib, mis seminar see oli jälle? Oli see neljas? Ei, see oli viies. Ma ei saa raha selle eest. See lihtsalt mine osta ja toida ennast, sest et see teeb su usu väga tugevaks. Toitas sellist asjade peale niivisi. Kui ma ütlesin niivisi, et ma metsikult otsisin Jumalat ja toitsin ennast sel alal, ma mõtlen tundide kaupa päevas. Tulin töölt koju ja lihtsalt panin ennast likku Jumala sõnas. Kui sul on perekond, mul ei olnud sellel ajal, aga kui sul on perekond, siis sul on võibolla jaotada seda vaja. Aga saad aru, et vahetevahel ei ole see, kas sa teed midagi muud, vaid mis moodi on su südame asend. Sa võid potte pesta, nagu panid köögis, ja sa võid koristada või nõuse pesta, või aga su vaim on suunatud teravalt. Isa, ma vajan selle tarkuse. Isa, anna mulle teada, mis see asi on. Sa võid ülistada keset seda, sa võid tunnistada, isa, ma tänan siin, sa tood lahenduse siin, ma tänan siin, isa, sa tood vastused, sa tood tarkuse, ma palun tarkuse, sa annad ilma, et sa teeks etteheiteid. Su vaim on suunatud. See on teravad fokus. Saad aru, kui ma tahan nagu, kes teab, mis liivapritsi on? Me juba rääkisime sellest, see ei ole liivapritsi ja klass täna. Aga saad aru, Selle nagu, mis pärast on efektiivne, on, et ta suunab selle liiva survega teravalt ühes suunas. Kui see lihtsalt tuleb nagu kudagi nagu mitte survega ja siis nagu läheks laiali, sa võib võtuaks püüdais liiva ja visata selle õhku ja kas see tuleks sama efektiga? See ei ole väga raske küsimus. Kõik teadlased, kes saab aru, et see ei ole, see anna võrrelda. On ju. Miks laser töötab? Laser suunab väga teravalt valgust nii täpselt. Valgus lihtsalt nii sama, ta ei tee, mis laser teeb, selle laser on fokuseeritud. Laser mõnes mõttes on üks võrdkuju selles, mis moodi Jumal tahab, et meie toimetame valgusega. See läheb nii teravalt, nii täpselt, see võib lõigata midagi, mis sa vaevalt näed oma silmaga. Ma tahan olla nii täpne. Las su fookus olla teravalt selle peal, mis Jumal tahab, sest et see on huvitav asi ka. Mõni asi sul on vaja lihtsalt väga teravalt suunata ja nagu... Tänne, kui ma tahan uputust tehkida siin maja ette, see ei ole minu eesmärk ja ma ei taha seda, aga kui ma tahaks seda? Kui ma tahaks tehkida uputus siin maja ette? Ma lihtsalt ei tuleks oma selline kaskmise ämbriga,
kord päevas ja natukene kastaks seal ja läheks tagasi tuppa. Oled sa nõus? Kuidas ma saavutaks sellist asja? Ma läheks leiaks mingisugune suure auto, mis on täis vett. Siis ma otsiks kõik need kohad, kus ma võiksin voolik millegi külge panna siin majas ja kõik ühe korraga. Ja siis ma paluks vihma ka, et tuleks igas suunas vett, saad aru? Ja kui see tuleb küllalt konsentreeruvalt, küllalt palju, küllalt kiiresti, küllalt ühe aja keskel, nii või see varsti sul on, vesi hakkab tõusma. Oled sa siin? Ja ma ütlen sulle, usu asjade kohta nii või mõnel asjal sul on vaja nii suhtuda. Sellepärast, et see, mis sa oled senine teinud, ei ole piisavalt konsentreeruvalt, ei ole piisavalt palju piisavalt lühiks aja jooksul, et midagi nihutada. Vedas ei ole tõusnud. Sus on vaja midagi ette võtta. Okei, üks asi on üks kõrvaltuode, mis hakkab toimuma kohe, kui sa hakkad sõnas edasi panema seda. See on see, et rahu ja lootus hakkab kasvama. Isegi enne kui sa oled leidnud päris tugeva usukoha, rõõm ja lootus hakkab tulema sinu südamesse. Et vaat, Jumal tahab sellist asja teha. Ja kui sa oled uurimas seda kirja kohta, sul on meel hea. Lähed ära ja kurat hakkab nagu hakkima su nagu ajulained seal tükki ja siis sa võid jälle stressis olla. Võtad piibli lahti ja uurid, Jumal teebki seda. Kes on olnud selle asja keskel? Tõsta käsi, kui tõstad käe. Okay. All right. Okay. Kus sinu usk toimib siis? See toimub sinule. Sinul on õigus saada päästetud. See on sinu otsus, mitte naabri otsus. Sina otsustad, sina võtad vastu, sina saad päästetud. Tervise suhtes, finantsala. Aga nüüd, su lapsed, mis nendest saab? Laste olukord on natukene huvitav. Sellepärast, et kuigi sa ei ole vastutav, et saada päästetud nende ees, sinul on vastutus kaitsta neid. Kripsuta üles mõned sellised mõtted siin praegu, et kui sa oled vastutav nende eest, siis sa oled ka võitud või varustatud siis ehk Jumala poolt nende eest. Jumal ei anna sulle vastutust, ilma ta annaks sulle varustust, mitte kunagi. Mitte kunagi. Ja vastupidiselt ta ei anna sulle võidmist või varustust, ilma ta annaks sulle vastutust. Asjad käivad käsi käes. So sina oled vastutav nende eest, järelikult sa oled võitud nende eest. Ja et sa oled võitud nende eest, see tähendab, et sa oled võitud nende eest, see tähendab, et nemad on järelikult ka sinu mõju ja meelevalla sfääris. Põhimõtteliselt, sina võid paluda oma väikse lapse eest samamoodi, kui sa palud enda eest tervist. Ja ta saab terveks. 100%-liselt iga kord alati ilma erandeta. Kus see probleem tuleb sisse, nüüd ütleme niivisi, meie oleme kasvatanud oma lapsed niivisi. Mina ei ole haige olnud aastast 82 alates. Oleme rünnatud olnud jaa. Vaata vahel on isegi nagu väga lapiline terveks saamine jaa, aga ma ei ole voodis haige olnud peale oktobrit 82 aasta. Meil ei ole täpselt see sama tulemus olnud lastega, sellepärast, et kui sa ei tea, et sa tead, et sa tead, et see vastutus on sinu enda oma laste üleniivise, siis see küsimärk toimub, aga äkki on midagi. Saad aru, see on huvitav asi, et me ütleme niivise, et meil on kohustus või meil on vastutus. See vastutus on nende laste üle, see vastutus ei ole nii öelda, et meie kohustus on nagu tundlikus, siis saab väärastatud niivisi, et niipea kui midagi juhtub, automaatne reaktsioon, et me viime teda mingisuguse nii-öelda spetsialisti juurde. Oled sa siin? Seda öeldes, see ei tähenda, et me ei peaks otsima abi, kui abi on vaja. Aga kui me kasvatame ennast piisavalt hästi, siis seda abi ei olegi vaja lõpuks, isegi kui ta on mõni aeg veel mingis olukordades. Jumal ei ole annud sinule terveks tegemise lepingu, et Jeesus võttis su haigused, kandis su tõved ja siis
abiratastena ka, oh, muide seas ka, et ma panen ketiga su külge ka üks arst niivisi, et saaks sõeluda sinuga igal pool, kuhu sa lähed. Abram siis rüüpab mingit ravimet seal niivisi ja Eva oksendab sellepärast, et tabletit, mis ta võttis kudagi apteki käest, kudagi viises see vastureaktsioon. Ja saad aru, see ei ole, mis moodi Jumal määras, et me elame. Vahel, kui meie usk kasvab, meil on vaja abirattaid mõnes olukorras. Aga kui me leppime sellega, et kõik on abirataste alusel ja me ei oskagi sõita lõpuks. Ja plus veel, sa treenid neid jamaste, sellepärast nad kasvad üles, teeb täpselt samat asja. Nad on ise veedavad, ei tea, kui palju nende elu haiglas, sellepärast, et nad ei oska ise seista. So me peame haarama sellest asjast kinni. Sellepärast Jumal on määranud, et me saame jagu üle nende asjade. Piibel ütles selgelt, et ma ajan haiguse kaugel teist. Ja kui ta ütleb kaugel, see ei tähenda lähedal. Aga see tähendab, et me peame olema nii veendunud, et isa, ma tahan sinu parim ilma abiratasteta. Ma tahan see, mis sina tahad. Ja vahepeal, kui sa õpid, ei ole midagi väga katki, kui sul on vaja natukene siin ja seal toetust niivisi. Ja üks toetus, mis on Jumalast, nii kui nii ja Jumala päralt nii kui nii ja mis me harva kasutame, sellepärast, et me oleme nii uhked, et ma ei taha, et keegi näeb, et mul tatt tuleb ninast välja. Inimene näeb, et ma ei ole usu mees, et mul on nagu mingi tõbi nagu küljes siin nagu praegu. Et nagu, saad aru, Jumal on annud sind ja mind meid kõik üks teisele, et me saame toetada üks teist. Et kas või, ma mäletan üks selline situatsioon, me olime Saaremaal aastat tagasi, seal üks pastor seal niivisi ka. Mingi asja pärast... Ta ei suutnud saada abi pere liikmele niivisi üksi. Ja, aga me oleme kõik seal. Me tegime ühel nõul palve ja laks. See asi sai lahendatud hoobilt. Sama tund. Asi oli täielikult klaar. Üks selline situatsioon. Me oleme välismaal Skandinaavias siin ühe pastori juures. Pastor ise, tal oli peavalu. Mingi asja pärast ta ei saanud ise jagu üle selle asja. Ise usub tervenemisse, nagu paljud. Aga mingi asja pärast see oli aeglane tulemas. Saad aru, vahete vahel, seal on tõusud ja mõnad niivisi meie usus. Vastavad, kuidas me oleme elanud ja vastavad isegi, kas me oleme toitud ennast sellel samal teemal. Sa võid olla väga tugev ühel alal ja üks on kuidagi nagu on lohk sees, sest sa ei ole teist asja uurinud üle pika aja. Ja siis tema lihtsalt kuidagi ei suutnud saada selle asja nagu kuidagi paika. So me tegime üks ühel nõul palve seal koos niivisi ja asi murdus. Ma arvan, et nagu 15 minuti jooksul kõmdil lihtsalt olukord teine. Jumal on annud sellised vahendid ka, ühel nõud palved. Ta on annud vennad ja õed, et me lepingulised, sest et üks paneb 1000 jooksu või üks paneb nagu, ja üks paneb 1000 jooksu ja kaks paneb 10,000 jooksu. Amen. So see on üks Jumalast antud vahend. Aga sul lapsed, sa võid paluda nende eest. Meie lapsed on tänu Jumalale, meie lapsed on aru-arva haiged üldse olnud, üldse. Ma pean tõsiselt mõtlema, kas ma saan täita kahe käega kõik kolme laste haigused, kas ma täidaks, kas on 10 incidenti. Äkki on, aga ma ei mäleta. Need on nii harve olnud. Üks asi ma mäletan, see olis kuulega nagu totter asi ja vaata vahel, no see on üks klassikaline asi, kus sul on vaja nagu mingisugune arsti abi. Me sõitsime seal Rootsis ja me ütlesime Annale, et tee kindlaks, et Jossi ei pista üks selline Lego nagu münt. Tead, mis see Lego münt on, Lego nagu klotsid ja siis seal on nagu väiksed mündikesed, mis on täpselt sama suur kui see Lego klotsi, nagu see ümargune nagu litrimoodi asi, mis põhjustab, et see läheb kinni järgmise klotsiga. Ja siis, saad aru, nad oli hästi noored ka, Anna oli 4 ja Josh oli 2. Ja siis sõitsime mööda Rootsit niivisi. Ja Anna siis oli, pidi olema nagu hea vanem õde valvur. Aga tegi üks asi valesti. Ta tegi kindlaks, et Joshil ei lähenud see asi nagu ninna, aga ta pistis selle ise ninna. So see läks ise talle ninna. Ja mõtlesime, et wow, et ja ta... Ma mäletan nagu,
mis ta täpselt tegi ja kuidas nõttes või mis igas. Aga me vaatasime ja nägime nagu ähmaselt, et seal on mingisugune punane selline nagu värk seal ninas. Ja üritasime pinsettidega siis nagu tõmmata välja kudagi viis, see oli liiga pime ja võibolla jama. Ja me lükkasime selle asja veel kaugemale pinsettidega ja siis ta röökes rohkem. Oh jah, ta hakkas nutma siis. Ja nagu, nagu tead, kui lapsed hakkavad nutma. Ja ta tõmbas selle nagu veel kaugemale. Ja siis oli teil nagu eda käes. Nüüd, vaat, see on üks klassikaline koht, kus pole mõtet jamada usuga. No ma seisan usus, Jeesuse nimel see asi tuleb välja, see tuleb välja, see tuleb välja. Jeesuse nimel see asi tuleb välja. Halleluja, Jeesa, ma täname siin, et sa oled lubanud ja vandunud oma sõnas. Klaarid, nagu nina, koopad, harud, augud. Mis sa kutsud nasal passages? Sõrmed. Mitte need, okei, sõrmed, jah. Okei, so, ja see oli aeg, et raisata energiat, mis sa saad nagu paremal otstarbel nagu kasutada niivõse. Jeesu nimel ma tänan siin, et see kunagi tuleb välja, see plasmas asi seal tüüblakas ja laps röögib ja nutab ja tat lendab ja nagu saadab. Me leidsime nagu üks haigla seal ja lihtsalt me läksime sinna. Ja ma ei mäleta, mis nad ütlesid, aga neil oli just õige valgus ja õige liike pensetid või oli seal nagu mingisugune asi, mis imes selle välja, mis iganes. Aga rahu majas ja rõõm autos taas me sõitsime minema. Saad aru? So, meie ei pane ennast sellise situatsioone, et lihtsalt põhimõtte pärast me raiuma mingi asi, mis on nagu nonsense. Amen. Aga seal on üks üldine hoiak, sest et kui see valge lipp läheb üles iga pisi asjaga niivise, sa ei õpi. Aga sa pead siis valima. Mõni asja on mõtetud, nagu oleks see situatsioon. Oleks see välja tulnud usuga? Kui inimes oleks piisavalt palju usku, aga ma ei tea, kui kaua see oleks mul võtnud, et jõuda sellise kohta antud hetkel, et see asi toimiks. Ma ei tea. So, või kas oleks? Well, oleks võibolla, aga igatahes. So, iga üks siin veel ja röömsana. Halleluja. Ma olen umbes 3% mu märkmest läbinud. Seegi ütleb halleluja. Ma olen tõpud, seda enda tähendab. All right. Okay, so, mõni sõna veel lastest niivisi. Toida ennast nende mõtetega. Jälle see sama nagu valem, mis ma lihtsalt ütlesin välja, sest see on väga piibelik ja sa näed seda läbi piibli niivise. Sa mõtle, sest et see lause täpselt sõna otsas mõttes niivise. Sinul on sama meelevald, terveks teha sinu last, kui sul ise terves. Täpselt nende sõnades sa ei näe see lause sedasi niivise, aga terve piibel karjub sulle see sama sõnum tegelikult. Leia need kirjakohad, leia need osad, mis toetavad see väga vaimulikult väga loogiline mõte. Sest et jälle, Jumal ei ole annud sulle meelevalda ühes kohas, kus ta ei anna sulle varustus sellega tegeleda. Amen. So, laste suhtes ka niivisi, me ei ole võibolla, siin on vaja jälle, meil on vaja seadustest aru saada. Ja las ma ütlen ühte asja siin korraks, sellepärast, et ma tean, oota, kerake korraks õpetus sõnadesse. Nüüd me ei lähe tagasi nagu eilse päeva peale, aga ma pean midagi ütlema niivise, sellepärast, et vaatevahel me arvame, et usk teeb asja ära, mis on tegelikult määratud mingi teine seadus ja sõnakuulelikus Jumal ise ära tegema. Okei? Okay? Ja ma pean seda lisama siin praegu, kuna me räägime lastest nii kui nii. Ja palju lapsi on sündinud viimasel ajal siin, kuskil, ma tean, see paari aasta jooksul. Ja see on hea. Õpetussõnad 22 ja salm 15 ütleb, meeletus on seotud poisi südamesse. Aga karistusvits saadab selle temast kaugele. Nüüd, ütleme kõik koos seadus. Ütleme kõik koos seadus ei mängi lemmikuid. Seadus on seadus, gravitatsioon toimib, sa võid sellega kaasas elada või sa võid rikkuda seadust ja hüpata nagu 10.
aknast nivese ja arvad, et sa ise oled erand ja varsti näed, et erandid ei ole. So, seadus on seadus. Ja mõni asi, mis Jumal on pannud paika nivese, ka see on üks. Kui see ütleb, et meeletus on seotud poisi südamesse, me ei saa lihtsalt kuulutades selle vabastada ja arvates, et arvata lihtsalt, et meie ignoreerimine sellest seadusest, et meie suu paneb kõik teised asjad paika. Väga vaikseks muutnud siin sees. Aga karistusvits saadab selle temast kaugele. Karistusvits on väga erinev sellest, et inimene kasutab vägivaldsust ja peksab kedagi. Peksmine on vale. On see, kui mees peksab nais, see on hull. Kui naine peksab meest. See kõlab nagu lais. Kõlab nagu selline laul. Kui naine peksab meest. Okei, see tähendab, nii üks kui teine on välistatud ja laste peksmine veel enam, saad aru. Aga seal on siis vahe, karistus. Ja karistus, Piibel ütleb isegi Hebra 12, et Jumal treenib meid teatud liike karistustega ka, mitte sellega, tema treenib, tema meie vaimne isa, treenib meid vaimselt sellega niivõsi. So, tema ei võta vits sinu tagumegu vastu, aga siin on selline asi, meeletus on seotud poisi südamesse. Sa ei saa selle kuidagi nagu lahti siduda ise mingil viisi, aga Piibel ütleb niivõsi, et karistusvits saadab selle temast kaugele. See on see meetod, mis on antud. Karistus oma loomu poolt, nüüd vaatame korraks järgmine peatükk, 23, ja sa näed siin salm 13. Ära hoidu poissi karistamast, kui sa teda vitsaga, see sõna, igatahes, kui sa teda vitsaga peksad, siis tal ei ole surra. Sa peksad teda küll vitsaga, aga sa päästad tema hinge põrgust. See on väga, see on üks hämmastavalt, saad aru, see on päris raputav sõna. Päästad lapse selles kohas. See on mõni, kes on väga hooletu olnud. Ja Piibel ütleb ka kogu ja raamatus, kui isegi ühiskonna kohta, kus karistus on viivitab hästi kaua, siis inimesed kaotavad taltumuse või nad ei taltsuta ennast. Nad lasevad ennast lõdvaks kurjategevuse ja üldse nagu seaduses nagu mõttes. Kõige tähtsam asi laste vanematel on, et see on lihtsalt järjekindel ja laps saab treenitud. Miks pärast paljud ei tee selliseid asju on sellepärast, et nad mõtlevad, et nad võõrastavad lapse selle kaudu. Aga lapsel on kohe parem olla. Ta elab selle süümekuse, ta elab sellega, ta saab aru, midagi on viga, midagi on vaja kudagi viisi, nagu kätemaks või see asi on vaja kudagi sirgeks teha. Ja ta elab selle ebamugavusega, et ta on teinud midagi ja see karistus ei ole tulnud. Ja tema on väga rahutu ja pigem läheb veel endast välja, veel kudagi nagu ta on rahutu, sellepärast, et see olukord on sedasi. Nii päeva, kui ta saab laksud käes, see kudagi klaari põhu, laps on kohe ja väga sagile on, meilt on isegi niiviselt, et nad tulevad ja kohe kallistavad, kui nad saavad aru, mis toimub. Amen. Ja see kohe asi nagu muutub paremaks. Ja see on oma ette nagu laste kasvatuse teema. Aga jälle, sellepärast seadused, me ei saa rikkuda seadust lihtsalt sellepärast, et me osutame olema nüüd palveinimesed ja nüüd seadus ei tähenda midagi enam. Amen. Okei. So sinul on meelevalda, sinu usk, sinu enda kohta, sinul on meelevald kasutada oma usku sinu laste kohta. Ja laste ees palvetamine on nagu võrdväärne. Kuni nad jõuvad mingisuguse vanusene, kus nad on peagu nagu täis kasvanud inimesed juba. Ja seal ei ole võibolla üks täpne aeg või vanus, sellepärast, et seal on teisi faktorid, mis tulevad mängu. Nagu sellega kaasa ja see on liiga sügav tänaseks teemaks. Kolmas asi on, kus inimesed annavad sulle meelevalda. Sellega, et nad tulevad, paluvad sinu käest, et sina võiksid paluda tervist nende eest. Nüüd, sellises olukorras, kui nad on kristlased, Jumal nõuab nendest mingit usku. Ta võibolla nõuab mingit liike usku isegi pääsmatule, aga vähemalt kui pääsmatu on ületanud, see on võibolla see algusutase, et ta on tulnudki sinu juurde.
et paluda seda. Ja sinul on meelevalt siis tead. Sina ei saa sokutada tervis kellegi peale, kes ei taha selle sinu käest saada. Ja isegi siin on üks erand. Ma räägin usust praegu, ma räägin meelevallast. Kui Jumal annab anni selle jaoks ja võibolla keegi on palunud läbi mingi situatsioon ja palunud ühe tee niivise kellegi ellu, Catherine Kuhlmanne koosolekut ajal niivise, seal mõned noored kotid seal, kes irvitasid teda niivise. Seal rõdu peal irvitasid, mingisugune primetaana seal nagu hõljub seal ees suure valge kleidiga, et kes see suuke on niivise ja nagu lihtsalt. Ja, aga huvitav, sest et võibolla nende emad või keegi palus, et Jumal kudagi halas, see on palju noored kotid, nad ei tea, mida nad teevad, lihtsalt on vaja nalja teha üle kellegi ja nad ei saa aru, see ei ole nagu sihilikult, et ma tahan nüüd sihilikult Jumala inimesele midagi teha, ta lihtsalt, lihtsalt säffab mingi loll mõte ja tuleb ta suust välja. Aga emad või keegi on palunud nende eest ja on toimusigi sellisel viisil niivisi, et ta kulutas midagi välja niivisi ja need noored mehed silmapilkselt terveks. Ja said täiesti raputatud ja mõned said kohe päästud peale selle ka. No paljud, nagu mineviku ärkamiste aegadel oli see asi nagu toimus. So, ain võib tegutsa ja see tuleb meie järgmise teema alla niivisi, kuidas paluda inimese ees, kui meil ei ole teadmist, mis täpselt teha. Ja see võib tuua esile ande, kus Jumal lihtsalt üllatab sind ja teist. Ma mäletan see olukord niivisi ka ranna ääres, kui ma olin noormees, ma ei olnud väga vana Kristuses. Ja see tüdruk, kes oli sant jalaga niivisi, ta sai terveks ja tema oli sokeeritud, mina olin sokeeritud, kõik oli sokeeritud, mis toimus? See ei olnud minu usk. See oli üks and. Ja and tuleb mängu, kui sa teed vähemalt midagi sõnakuulelikuse sees, mis Jumal tahab, see võib, selle puhul oli ainult nii palju, et ma tundsin kuidagi, et paluda selle naise eest, mis oli antud olukorras. See oleks nagu Viru tänav, eks oleks nagu rohkem hõivatud veel. Trammid, autod, sõitsid mööda, rahvas palju niivise ja hakata paluma keset seda niivise selle tüdruku ees, kui ma olin nii noor niivise. See oli nagu üks selline julguse tõkke ületamine, saad aru. Ja ma ei tead, mis sellest tuleb. Ja palusin ja Jumal tegi ülejäänu. Vaata vahel piisab sellest, et sa oled sõnakuulelik ühele väiksele asjale ja Jumal teeb ülejäänu. Sellepärast ära kunagi mängi maha võimalused, kui sul on inspiratsioon teha midagi. Üks selline situatsioon oli inimene, oli teemonitega seotud. Ja samas, seal on üks meelevalt tegeleda olukorraga niivisi. Me ei lähe teemonid jahtima. Jeesus on läinud jahtima teemonid, aga kui nad tuli tema ette ja takistas tema teeta tegele sellega. Jeesus ei läinud sihilikult torme otsima, aga kui torm tuli, et takistada teda, et siis ta tegele selle asjaga. Ma olen nii palju lenanud kuskil 55-60 tuhat miile aastas või peaaegu 100 000 kilometrit aastas niivise nagu õhus siiamaane viimased aastad. Ja sagel on toimunud niivise, et tuleb mingisugune nagu piloot ütleb niivise, et siin on vaja panna turvavööd kinni, sest et siin on nagu üks väga nagu tõsine turbulence, mis ta on eesti keeles. Turbulence tuleb järgmine pool tundi sirka ja igaüks jääge nagu kenasti paigale. Mitte muretsed, aga siin see võib olla päris raputab lennukid. Ja see juba hakkab, läheb mõni sekund niivise, läheb nagu kuskil nagu pool minut võtled, wow, et see on natukene jama. Tegeled selle olukorraga niivise palves. Ja seal on olnud, ma ütlen aud sõna, seal on ajad, kus on 10 sekundit ja on kõik ära läinud ja jääbki ära. Piloot ütles pool tundi. Ja seal on ajad, kus on nagu lihtsalt, ütleme nagu, ja jälle, seal on uskon huvitav asi, sest kui see uskon tugevam, asi toimub kergimine ja kiiremine üldiselt. Nagu üks seadus, mis on usust osa. Ja olen, mis see asi on jälle. Ja sellepärast ma ütlen, toon üks väga tähtis asi esile siin praegu. Kui sul on olnud mingi situatsioon, on see füüsiline tervises mõttes, on see finantslik või on see mingisugune asi suhetes, mis on pika ajaline olnud. Üleüldiselt sinul on vaja rohkem aega võtta ja tõsisemalt selle asja võtta sellepärast, et sa oled nii harjunud selle olukorra. Sinul on vaja suurem meelega tehtud vastupanu, et ületada selle asja. Kui sa seda teed, see võib-olla ei lähe nii pikalt.
Aga kui sa teed keskpäraselt, see võibolla venib ja venib, sellepärast sa oled nii harjunud selle asjaga nii või see. Ja see on ostarbekas võtta selle asja hästi konsentreerivalt, hästi ruttu, hästi äkiliselt, hästi tugev, sellepärast, et kui sa tasapisi teed, see asi juba on venid nii kaua ja kui see veel venib palju kauem, see juba see venimine õnnestab su usku pidevalt. See on tähtis. See on mõni asi, mis on pikaajaline olnud, sul on vaja midagi ekstreemsemat teha, isegi su enda mentaaliteedi pärast. So Jeesus ei läinud otsima neid asju. Kus juures ta ei läinud otsima haigeid. Aga inimesed, kus tuli tema juurde, õigest tingimustes, ta tegi nad terveks. Sina ei pea otsima haiged, aga kuna tulevad su juurde, sul on üks ekstra meelevald. See on üks ainus kord, kus Jeesus läks otsima, kedagi, see oli Johannes 5. Aga seal oli üks andmängus, sest ta läks sinna, üks terve sanatoorium või haigla tollel ajal, ütleme nagu analoogne, läks sinna sisse, üks inimene sai terveks, 5 võlvitud hoonet täis haiged, kes ei saanud terveks, ta ei alustas minema, läks minema. Jeesus rüks pärast, kus Jeesus saa kõik terveks teha. Ei. Ta ei saa ka praegu kõik inimesed terveks teha. Tahab, aga ta ei saa. Ta ei saanud oma kodulinnas teha suuri imetegusid, vaid ainult, et mõned vähesed haiged terveks teha. Miks? Sellepärast nende uskmatus takistas seda asja. Markus 6, salm 5. Mis ta siis tegi? Hakkas õpetama. Järgmine salm. Ta õpetas ja õpetas mööda seda piirkonda nii või see. Halleluja. Sõtate veel siin, kas te kannatate veel midagi? Seisame korraks püsti ja lihtsalt tõstame käed ja täname Jumalat suurema ja kasvava usu eest. Ja võibolla lähen korraks lihtsalt, et tõmmata asjad kokku. Ja ma tahan üks praktiline näide tuua just finantsasjadest. Ja kuidas paluda ka bosside eest ja nii edasi. Ma arvan, et see on tähtis. Me sageli ei tee sellised asju. Palume ainult oma pere eest. Või riikide rahvuste eest. Aga mõned inimesed, mis puudutavad meie elud kõige rohkem, ma ei mõtle selle peale väga. Isa, me täname siin tarkuse eest. Aitame, et meil oleks üks mõte maailm nagu üks taktik, isa, kes strateegiliselt paneb asjad paika, isa. Et me ehitame ja me mõtleme läbi asju ja isa, et see usk kasvaks meie sees. Me täname sind isa selle eest. Jeesus Kristuse nimel me täname sind isa, et meie usk jõudsasti kasvab. Aita meid, et suunata teravalt see usk sinna, kuhu ta peab minema. Me täname sind isa selle eest. Me täname sind isa selle eest. Me täname sind isa, et meie usk jõudsasti kasvab. Me täname sind isa, sest sa oled hea ja sinu heldusi kestab igavesti. Halleluja! Las usk tõusta meie keskel. Isa, et see ei ole kunagi siis sama, see lihtsalt tõuseb ja nüüd sest ajast hakkab jõudsasti kasvama sinu rahva keskel ja meie keskel, kes oleme siin. Isa, et me suuname oma usu teravalt asjade poole, mis meil on vaja lahendada ja näha lahendusi. Ja isa, et me võtame ette tõsiselt, et ehitada oma usku tugevasti, täiesti, raudselt. Oh, halleluja, prestosse kobolutes, rajatud. Sinu kindlale alusele. Oh, halleluja, prestosse, me täname sind isa selle eest. Oh, halleluja, me täname sind, et meie usk siis kasvab jõudsasti. Me täname sind isa, et sinu töö saab edasi minna jõudsasti. Ja sinu riik laieneb. Oh, halleluja. Halleluja, isa, sa oled hea ja su heldus see kestab igavesti. Te võite istuda. Nüüd. Ma isegi üldse ei puuduta see teema, et kuidas vabastada usku ja kuidas seista. Sellepärast, et see oli see praktiliselt see terve viies seminaar. Või suur osa sellest. Me oleme tegelenud sfäärides siis. Ja las ma ütlen ühte asja finansasjadest. Sellepärast, et see on üks natukene teistmoodi ala selle tõttu, et finantsasjad ei ole, see ei ole lihtsalt, et tervis tuleb taevas sinuni, need finantsid on selles maailmas. Nüüd, põhimõtteliselt, seal vahet ei ole sellepärast, et Jumal, kes teeb imesid, ta toob nii üht kui teist. Aga see protsess ja see aeg, mis see võtab ja see pinge võib olla suurem
see võib olla nagu see nõude nagu lihtsalt suurem, et haarata sellest usus kinni ja see aja pikkus, kus sa seisad, see võib olla kohati pikem ja see võib olla natuke, seal on erinevaid faktorid selle asja sees, see ei ole lihtsalt sina ja Jumal. Faktor on palju, vaatavad inimeste sõna kuulelikus mõnes kontekstis. Nüüd, ma arvan, et me oleme väga halba teinud usule ja edu õpetusele sellega, et need näited on nii, see ülekaal on olnud jutlustajate poolt, need näited on sedasi, et raha ilmub postkasti. Nüüd, meie ei välista seda, et inimesed võivad anda. Ja see, ma arvan, et ärkamise ajal ja edaspidi, see hakkab toimuma rohkem, et see, kellel palju pole liiga palju, see, kellel vähe pole liiga vähe. Nagu Piibel ütleb asja kohta. Just andmise kohta ütleb. Teine korintlaste kiri 8.9. Aga see on huvitav asja sellepärast, et me oleme tähelepanu pannud niivise ja Jumal, nagu me rääkisime juba esimene õhtu, et Jumal ei taha, et meie kogemus on niivise täitsa nagu mingi soppa sees nii sügavas august ja saame suure hiigle ime kaudu, me tuleme suure avarasse kohta ja 2 nädalat hiljem me oleme jälle soppa august sees sügavas seal, kus keegi ei näe mida enam. Ja siis jälle tuleme suure imega välja ja me oleme nii kuidagi viisi ülistanud sellist laadi imet, ja me oleme kuidagi viisi kirgastanud või austanud sellist laade jojo üles alla asja niivisi. Nüüd, ilma, et me laidame või räägime halba või isegi hidame varju selle peale, et Jumal võib suuri imese teha, et tuua inimese raskest kohast välja, sest et see ta raudselt tahabki teha, sellepärast need asjad on olemas. Aga seal on üks teine asi, mis me peame liituma selle mõte juurde, see on see, et parem kui jumalik tervis või tähendab, kui jumalik tervenemine on see, et inimene võib kõndida ja elada Jumala tervise sees. Et ei ole see, et ta astub augu sisse ja jälle on nagu elu ja surma vahel ja siis saab jälle terveks ja siis jälle elu ja surma vahel jälle saab terveks. Et seal on üks koht, kus asi on stabiilsem. Ja Jumal tahab meid tuua sinna ja finanslikult. See on üks kombinatsioon asju, mis Jumal tahab nagu toonitada. Aga siis üks asi me peame nägema on, et seal on teise viisi, kuidas Jumal, see on täitsa Jumala plaan, et rahad tulevad Jumala rahva keskele. Ja sellepärast see rõhu asja isegi ka selle asja kohta, et Jumal annab ka uusi ideesid ja mis iganes niivisi. See on täielikult Jumalast. Nüüd, ja need seadused on paljud, me rääkisime juba eile mitmest neist. Aga ma toon üks selline väga huvitav näide, nüüd see on nüüd just andmise puhul. Sellepärast, et Jumal ikkagi, me näeme apostelikud raamatus sellegi poolest, et Kristuse ihus on see üks moodus, millest jutt on ja mitte ainult üks kord on, et kristlased annavad kristlastele. Oled sa siin? Jutt on päris palju sellest isegi. So me peame olema hälestatud niivise, et minu raha ei ole ainult minu raha, see on Jumala raha, kui see on Jumala raha, siis see võib aidata kedagi teist. Et kui sinu raha ei ole Jumala raha, siis sina ei ole Jumala oma ka samamoodi. Sest et leping tähendab niivisi, nagu ütleb Johannes 17:10, et mis on sinu, on minu ja mis on minu, on sinu. See on leping. Nüüd, aga see tunnistus on väga, väga huvitav, mõned mäletavad seda. See on pastor, üks endine pastor, aastat tagasi Billy Joe Doherty, nii taeva läinud. Ja ta rääkis ühes tunnistus, tal oli, kui ta ei olnud veel pastor, tal oli üks mingisugune väga suur summa vaja ühel ajal, kui ta oli veel õpilane. Saad aru, Jumal täidab su vajadused, oled sa õpilane, oled sa advokaat, oled sa perenaine seal kodus või oled sa jutlustaja, vahet pole. Kui sa oled Jumala laps, sa oled Jumala laps, sa oled lepingus temaga. Seal ei ole üks ekstra klass niivis, et see, kes on evangelist, tema saab kuidagi viisi rohkem kui see, kes on nagu mingi, nagu kellegi meelest liht kristlane. See oli sest Jumala meelest pole olemaski. Kõik on Jumala aulised lapsed.
Igatahes tema oli siis õpilane ja tal oli vaja nagu mingisugune nagu suur summa raha. Mäletame, mis see täpselt oli, aga see oli x dollarid, mitu sellist numbrit ja sendid. Ja see olukord oli väga-väga pakiline, nagu piisavalt, nagu, no, kuidas ütleda, see ei olnud nagu elu surma asi, aga see oli üks asi, mis neil tõsiselt oli vaja. See hakkas palumaselaase eest. Ja tuli üks hetk, kus ta väsis palvetamisest. Ja nagu, või no, ma väljendan see võib-olla nagu paremini. Ta palus ja palus ja palus ja leidis sellise usukoha ja hakkas uskuma. Ta võttis usus vastu see vastus ja seisis mõni aeg. Aga siis ta väsis selles seismises, sest kui sa ei toida ennast, selles seismes aja keskel sa võid väsida. Sest kui sa seisad, sul on vaja rohkem jõupinget vaimulikult, sul on vaja rohkem toitu. Nii nagu sportlasel on vaja rohkem toitu, kui see, kes istub arvute taga, üldiselt. Mõni, kes istub arvute taga, ta on veendunud, et ta vajab veel rohkem toitu. Ja varsti on pirnene arvute taga, eks ole. Kus ma jõudusin selle asja peale. So tema siis uskus Jumalat, aga ta väsis. Ja see asi jäi maha. Ja lõpuks Jumal tegeles temaga niiviisi, et ta nagu lasi asjas lahti ja ta ei oleks pidanud lihtsalt niisama nagu andma selle olukorra lihtsalt visata nagu selle nagu tuulde. Ja ta võttis selle asja käsile jälle, parandas meelt ja hakkas uskuma ja hakkas tunnistama nagu, et see summa tuleb temale. Tuli siis üks mees varsti peale selle, tuli tema juurde ja ütles niiviisi, mul on üks summa, Jumal pani mu südamesse, et anda sulle. Ja pani selle summa temale kätte ja see oli täpselt see summa, mis tema palus Jumala käes saada, sendine. Ja ta ütles niiviisi, tead mis, ma pean andeks sinu käes paluma, sellepärast, et ma ei ole sõna kuulelik olnud Jumalale. Mul tuli see südamesse juba tükka aega tagasi ja ma pidin andma, aga esmalt ma võitlesin natuke sellega, sellepärast ma ei teadnud, kas mul päriselt nii palju raha on lihtsalt kergesti võtta, nagu et ilma, et ma teeks nagu kahju oma olukorrale ja ma nagu võitlesin selle vastu natukene. Või mitte natukene, ta võitas selle vastu, ja lõpuks ta unustas. Ta ütles niiviisi, et tead, mis ma lihtsalt olukorrad läksid keeruliseks ja ma unustasin selle summa üldse. Ja siis äkki, just hiljuti, see äkki tõusis jälle mu südames. Äkki see oli jälle, ma ütlesin, et wow, mul on vaja see rahasumma anda. Ja see äkki oli täpselt, kui see mees hakkas uuesti uskuma. Vaata, kuidas asjad võivad toimuda niiviisi. Jumal tegutseb maailmas. Ta tegutseb inimestega. Tegutseb kes iganes. Ja ta lahendab su probleemi. Halleluja. Nüüd ma arvan, et lihtsalt mõni asi sellest, kui paluda ilma teadmiseta. Kirjuta üles lihtsalt mõned punktid siin. Jumal ilmutab. Sina praegu ei tea, aga Jumal ilmutab. Ta on ilmutaja. Number 2, ta õpetab. Ta õpetab, mida teha. Kas ta ilmutab või ei ilmuta, ta õpetab sulle, mida teha mõlemas situatsioonis. Kui tema näitab sulle, mida teha, siis mõnes mõttes pole igakord vaja teada täpselt iga detail. Põhjasi on vaja teada, mida teha. Jumal võib seda teha. Kolmas asi ta varustab või ta võimaldab, et sa võid teha seda, mis sa pead tegema. Ja seal on erinevad liiki palved, mis sa võid siis ette võtta, kui selle olukorras on täitsa tundmatu situatsioon. Ma väljendan korraks hästi rutul, lihtsalt teen nimest just üks lühike. Mis see tähendab, et ilma tunnetus, et sa ei tea midagi? Vahel sul võib tulla koorem südamesse su vaimu, sest sa saad aru, sinu vaim on nagu vastuvõtti ja saate jaam Jumala vaimule. Ta elab su vaimus. Ja sul võib äkki, sa lihtsalt elad, toimetad, teed oma asja, niiviisi äkki tuleb selline koorem, kelle nagu mingi olukord. Sa tunned, nagu sul on vaja paluda. Sa isegi tea, kes see inimene on. Sa isegi tea, mis see asja on. Aga sul on koorem, sa pead paluma. Selline asi võib tulla. Ja ajad, kus inimesed on rohkem kuulekad Jumala vaimule, sellised asjad võivad toimuda. Ja jälle, Jumal ei ole nagu selline nonsense plaanija. Ta ei tee seda üldiselt, kui sul on, sa oled keset nõupidamist. Ta valib inimese välja selleks, kes võib seda teha. Ta valib õigel ajal,
Sagele see on isegi õhtul, see võib olla isegi keset und vahel. Aga ta leiab paraja inimese parajal ajal, vaatavahel see võtab üks selline ususammu võtmine, et astel sinna poole, sa mõtled, et mis see asi on, ma ei tea, mis see asi on, ma ei tea, kes see on, mis see on üldse. Selline asi, see on number üks. Number kaks, see on üks, see on kuidagi üks taip, kes see on, aga sa ei tea, miks. Vaatavahel keegi inimene tuleb su südamesse. Ja see on aeg, et sa pead, Jumal on võtnud sind nagu kommenteeringus või tähendab, ta on saatnud sind nagu ühele ülesanne juurde siin praegu vaimus ja sa pead kandma selle inimese Jumala ette. See võib olla niiviisi, et sinu osa on ainult osa sellest. See on nagu selline teatepulga, nagu teatejooks. Sina võtad selle, sina käivitad selle asja, sa palud 15 minutit ja sa tunned kergem juba. See ei ole võibolla isegi täitsa läbi palutud, aga sinu töö on nagu tehtud ja keegi teine saab selle asja mujal. See võib sõna otses mõttes niiviisi minna, aga sina pead oma osa tegema. Kui sul tuleb keegi südamesse, sa ei tea, mis see asi on, sa võid paluda, isa näita, mis see asi on, mis ma peaksin tegema. Kui sa ei tea veel, üks asi sa võid kindlasti teha, sa võid hakata keeltes paluma. Sest et see, kes palub keeltes, ta palub salasi asju. Ta palub asju, mille kohta tema mõttemaailm on viljatu, aga ta palub salasi asju. Asju, mis Jumal teab, aga sina ei tea. Rooma 8 ja me ei lähe sinna, sest see, millist aega ei ole süveneda enam. Aga me võime paluda siis, salm 26-7, me palume siis Jumala tahet mööda erinevad väljendusviisid, mis tuleb meie suust, nagu keeled või see, mis on väljendamatu oma arusaadavas keeles. Me võime paluda neid asju välja ja me võime paluda väga täpselt ja me võime olla veendunud ja teadlikud sellest, et me palume väga täpselt ühe olukorra ja situatsiooni eest. Amen. Ma toon üks selline situatsioon esile niivisi ja tavaliselt see toimub tuttavate kohta või inimesed, keda sa tunned. Üks selline situatsioon on märkimisväärne ja ma ei tea, Denis võibolla saab pahaseks mu peale, kui ma hakkan sellest rääkima, ma ei tea, aga sest et ta on väga privaatne sellist asjadega, temal on väga palju, väga suure joonelised sellised nagu tunnistus toimunud, aga see on üks väga kuidagi nagu ere näide. Me olime seal üks kolmapäev õhtu või vist kolmapäev, me olime seal Mekki saalis, kui me olime alles seal ja see oli kus toimus september 11 ja nagu pilved õhkujad nagu siis langesid ja so me oleme siis palves üldse nagu nende perekondade ees, kes nagu kaotasid inimese seal mitu tuhat nagu nad surid seal ja siis olid siis ka mõned, kes ei olnud veel leitud, kes olid selle, kõik selle nagu betooni hiiglad nagu betooni, nagu kivida all seal, nagu kõik selle ja kes oli kuidagi nagu kinni kõige selle kraami all osad võibolla veel elased ja mis iganes niivisi. Ja so me hakkasime paluma selle, tegelikult ma ei tea isegi, kas me teadsime midagi sellest, et mõned inimesed olid kinni. Me palusime lihtsalt perekonna ees, kelle olid kaotanud inimesed, ma arvan. Ma isegi tea seda teist osa. Aga me hakkasime paluma, see oli, kes oli seal see toa õhtu niivisi? Tõsta käed kõrgemale. Et see oli üks tugev palve kuskil ligi 45 minutit. Ja siis see nagu vaibus. Aga Denil see ei vaibunud. Ja see asja oli nii tugevasti ta peal, et ta nagu ei suutnud isegi istuda samas kohas, kus meie. Ja ta lihtsalt palus, et keegi sõidutaks ta koju, sest ta oli ta absoluutselt. Kui Jumala võidmine tuleb vaata vahel palves sinu peal, kui see on ehtne asi, seda see ka selline laade asi, sa ei saa sageli isegi istuda isegi samas kohas, kus teised joovad kohvi. Sa pead eraldi minema kuskile, niiviisi. Tema läks koju ja hakkas paluma. Ja lõpuks tuli selline, nagu ma pean selle terve tunnistuses selgeks saama niiviisi, sest et seal on nuantslike asja, mis on väga huvitav selles tunnistuses ja minul, ma ei tea, nagu lihtsalt ei tule see nii selgelt. Aga tuli üks selline, ta palus mingi aeg ja siis tuli üks selline kergendus ja rööm ja ta hakkas naerma ja teades, nagu võit oli käes. Aga mis toimus oli, ta ei saanud aru kohe, mille eest ta palus tükka aega. Ja see hakkas kuidagi tasapisi, nagu pusletükid tulid nagu kokku. See ei olnud nagu pusletükid, aga see kuidagi nagu udu lihtsalt tõuseb. Ja äkki ta hakkas natukene rohkem nägema, mis see oli, mille eest ta palus. Ja lõpuks ta sai aru, et see oli,
ta sai isegi nii peenelt aru niiviisi, et see oli üks naisterahvas, kes oli selle, selle nagu... selle hunniku all ja seal oli sellised detaili ja ma loodan, et ma mäletan õieti ilma, et ma toon ta siia saali, et nagu naine kahe lapsega või midagi taalist ja siis, et ja ta leidis ennast paluma, et Jumal saadaks siis ingelet aidata seda naist. Aga see oli nii ere kudagi nagu selline kogemus. Et tema tahtis kudagi viisi, et Jumal kinnitaks asja, sest saad aru, kui sa palud teatud asja tees, sul ei ole vaja teada, mis see kõik on, sul on vaja lihtsalt olla sõna kuulelik. Aga mõni selline asja nagu kudagi nagu segab sind, sa tahad aru saada, mis see asja üldse nagu on. Ja siis tema siis palus, et isa näita mulle, nagu kudagi kinnitas, et ma tõesti nägin seda, mis ma arvan, et ma nägin. Ja tuli niivise välja, et ajalehes... See, nagu üks, see oli vist see Amerika kõige suurem ajaleht, USA Today, tuli nagu üks artikkel välja ühest naisest, kes oli see viimane selle rusu all, või selle kõige selle nagu, what do you call all that, all the pile of concrete and stuff. Rusu, jah, kõik selle rusu all. Ta oli see viimane, kes pääses elusena sealt välja niivisi. Ja toimus niivisi, et see naisterahvas, ta ise tunnistas ka, ta rääkis seal ise niivisi, et tema oligi kaks last täpselt nagu või mis. Ja nagu see oli, mis iganes detailid olid, see oli täpselt detailide mööda niivisi, täpselt see oli sama inimene. Ja ta ise ütles niivisi ja ma ei mäleta, mis Deni ütles selle naise käest, aga et isegi vist palus, et ingel võtaks selle naise käest kinni, aga igatahes toimus niivisi, et see naine tunnistas niivisi, et kuidas ta ütles ühele sellisele nagu tuletõrje või abi selline päästaja inimesele, tänas teda, et kudagi viisi keegi oli nii kudagi nagu mõtlev, et kui ma olin sellises raskuses, et ometagi ta võttis mu käest kinni ja hoidis selle nii kudagi nagu kenasti seal kuskil nagu 45 tundi umbes või midagi enne kui ta pääses sellest kohast välja. Kujutud ette. Naine siis hakkas tänama seda, kes tõmbas ta sealt välja ja ütles niivis, et ma nii tänansin selle eest, et sa võtsid mu käest kinni või keegi, you know, ja ta ütles, et naine usu mind, mina ei olnud siin, minul ei olnud midagi käes, kui ainult minu labidas ja usu mind, ma ei oleks võtnud kellegi käest kinni. Ja ta oli igine ja labidas käes ja ta ei saanud aru, mis see naine rääkis, aga naine ütles, et kudagi viisi, keegi võttis ta käest kinni 45 tundi ja siis ta pääses sellest olukorras sealt välja niivisi. See on hämmastav. Sa kunagi ei tea, mis sa teed oma palvetega. Enamus situatsioonid, mille eest me palume ja mis sa näed apostlikude raamatus näiteks, need on situatsioonid, mille inimese kohta sa tead midagi. So, on see inimene, kes sa tead, on see olukord, mis sa tead palju või vähem. Okei, kolmas situatsioon, see on üks inimene ja situatsioon, see on selge, aga sa lihtsalt ei tea, kuidas lahendada see probleem. See paistab lihtsalt, sa ei tea, mida teha. Inimene ja olukord, jah, aga mida sa teed suks olukorraga? Mida sa teed sellises situatsioonis? Sa ei tea. Sa isegi tea, kus pihta hakata niivise palves. Sul on vähemalt see, et sa saad Jumala tülistada. Sul on see, et sa saad keeltes paluda. Ja kui Jumal annab sulle midagi muud, sa saad seda ka teha. Ja sa saad paluda. Ja lõppude lõpuks... Siin on tähtis asi, kirjuta selle asja üles, niivisi see on üks üli tähtis asi, kõige selle sees on see, et kui sa tegeled sellega, mis on mitte tea, nagu mille kohta sa ei tea, palu, vaimus, oodates Jumala ees, otsides, et Jumal annab selle kudagi haakumise. Me nimetame selle eespalvetajatega väga palju, me nimetame selle haakumiseks. Või, emba kumba, kas ta annab haakumise ja sul tuleb voolavalt ja kudagi nagu... Hästi nagu, soravalt, is that a right word? You know, tuleb lihtsalt soravalt teisi keeli või ohkamise või nutta, mis iganes see võiks olla paras jagu seal. Annab see väljend pühas vaimus. Sest siis sa saad aru, see ei ole enam sinu mäng. Jumal on võtnud sus kinni ja olukorras kinni ka ja võit on käes. Kui sina ei lase lahti enne aegselt tähendab. Siis Jumal on juba selle keisi võtnud endale ja ajab selle asja sirgu. Sa palud keeltes, oodates seda hookupi või seda sidet, või ta haakub. Või siis
ta näitab sulle või kuidagi viisi sul kuidagi tuleb selguse su sisemuses niiviisi, mis moodi paluda selle olukorra eest. Emba kumba, kas tuleb ilmutus või tuleb see haakumine? Oled sa siin? Ja rohkem ma praegu ei räägi, sellest Jumal annab meile rohkem aru saamist ja ilmutust nendes asjades, kui me anname temale maad oma eludes. Ja et see saab olema väga põnev aasta jooksul, mis on tulemas, sellepärast, et ma usun, et Jumal hakkab väga palju üleloomulikud tegema meie keskel, kui me anname ennast selleks ka, et paluda läbi erinevaid asju. Alleluja. Nüüd viimaks ma tahan nimetada lihtsalt hästi kiiresti üks näidissituatsioon, mida teha, kui sul on finantslik jama. So viimane etapp, natukene lihtsalt üks selline nagu näiteks, see on, mis mina teeks, kuidas võtaks selle asja kuidagi esile siin. See on ka üks näide, kuidas vaimulik seadus kombineerib siis sellega, mis me teeme palves, et tuua tulemusi. Okay? Sest jälle iga asja ole palves. Iga asja ole palves saavutatav. Aga iga asja on usus võimalik, aga usk hõlmab sõna kuulelikus nii nagu see hõlmaks palved. Amen. Sõna kuulelikus millele? Kõigele seadustele, mis Jumal on ette pannud. So, see on, see, me peame natukene uurima. Tead, inimene, kes taab oma autoload saada, uurib igast asja niiviisi. Kõik need detailid, mis tal on vaja õppida. Milleks, et saada autoload kätte? Aga siin on üks suurem sõit, mis meil on ees vaimus ja meil on vaja teada. Keegi küsib niiviisi, et no, et millal see eksam siis toimub? Eksam on juba peal. Keegi küsib, et mis moodi? Jumal juba vaatab. Tal ei ole vaja kirjalik anda sinule selle alusel, mis oli seminaar 7 ja seminaar 6 ja seminaar 5. Sa juba elad selle välja. Sellepärast on nii tähtis, kui Jumal annab midagi, kui Jumal toob midagi. See, mis Jumal on kõnetanud sinu privaatsel ajal tema ees. Uuri, ole pädev selles. Hoia selle su ees, osta valge tahvel, pane need asjad trükki, hoia selle su ees, vaata seda mõtte, sellepärast Joosule öelda niiviisi, et hoia need asjad su silma ees, et sa võiksid hoolas teha neid asju, ilmad sa pööraks paremalega vasakule. Vaatame lõpuks see, mida teha siis? Number üks, sa võid küsida enda käest, Jumala käest, on seal midagi, mis ma kuidagi viisi olen kuidagi nagu sõna kuulelikuse mõttes või sõna kuulmatuse mõttes, kas ma olen meelega või kuidagi viisi teadlikult sõna kuulelik või sõna kuulmatud, vabandust, sõna kuulmatu mingis asjus. Number üks. Võibolla enamus inimesed kohe saad öelda, no mitte, ma ei tea midagi. Okei, okay, lähed edasi, vaatad number kaks. Vaatad natukene spetsiifiliselt, sest et vaatavad see spetsiifiline, paned luubi alla, see võibolla aitab sind võibolla tabada mõnda asja. Number kaks on siis see, et kas ma kõnin armastuses nendega, kellel mul on üldse nagu kas perekonna liikmetel või need mu ümber või üldiselt. Number kolm, kas ma maksan kümnist? Number neli ja need edaspidi nüüd on sellised asjad, sa hakkad nüüd aktiivselt midagi tegema. Number neli on, otsid siis viisi, kuidas sa võid külvata rohkem, sest see jälle on üks seadus. Kui sa külvad, siis sa lõikad. Aga keegi ütleb niiviisi, aga mul pole raha külvata. Kas sul on aega? Vähe. Okei, okay. Võta see vähe aega ja külva selle, et hoida kellegi noorbaari lapse. Ja sa oled väga suure hea teo teinud neile, Jumalale ja sulle endale. Suurem kui sa arvad. Tõsiselt suurem kui sa arvad. Viis. Ja sellega me tegelesime terve päev siia maane. Otsi need kirjakohte ka, mis tegelevad sinu olukorraga. Ja sa hakkad toitma ennast sellega. Number kuus. Ülista Jumalat. Palud vaimus. Mis sisaldab nii keeltega kui asjad, mis tulevad inspiratsiooniks sinule, oodates tema osaduses. Mida sa ootad,
et tuleb selgust, mis nüüd teha. Sest üks asi sa võid teada otse kohe. Jumal ei taha, et sa jääd hätta. Ta tahab, et see olukord muutub. Järelikult tal on vaja näidata, kuidas seda asja muuta. Sest et Jumal tahab, et sul oleks edu ja asi hästi. So, nende põhialustele sa saad fikseerida oma fookuse ja ehitada oma elu. 7. Andes tänu Jumalale võidu eest, tunnistades ka oma suust võidu, võit sinu elus. Keesi, miks pärast see suu nii palju? Sellepärast, et elu ja surma vägi on suu sees. Jaakobus 3. peatükk ütleb niivisi, Jaakobus 3 ütleb niivisi, et suu on nagu see tüür. Tead mis? Kui mu laev on siin ja sadam on siin, ma ei keera selle tüüri niivisi, et see viib laeva siia, kui ma päris tahan sadamasse minna. Aga Piibel ütleb, et su keel on nagu tüür, mis sa ütled oma suuga, see suunab su elu sinna poole. See on isegi meditsiiniliselt tõestatud mingil määral, mis puudutab tervis. See on väga hämmastav tunnistus tegelikult, aga see on üks teine aeg jälle. Okei. Okay. Nüüd me oleme, tead, kui hea, 7 punkti. Aga ma rikun selle ära. Ma lisan 3 ekstrat. Aga tegelikult need 7 punkti on 7 punkti. Aga siin on mõni väike nipet-näpet, mis sa võid lisada, mis võiks kasulik olla. Ja see on see, number 1, palu oma töökoha eest. Kui sul on boss, palu selle suhe eest. Sest et kui sinu suhe sinu bossiga on hea, siis ma ennustan, et su elu on parem. Kui su suhe oma bossiga on jama, sinul võib juhtuda igasuguseid asju ette aimamatult ja ootamatult ja su elu võiks väga kibedaks minna. Miks? Sellepärast, et sinu boss on väga oluline faktor sinu elus, nii kaua kui sa teama sinu boss. So, et mitte paluda see bossi eest on rumal. Sest et iga asi, mis on väärt midagi, kurat tahab lammutada ja tahab kuidagi selle vastu tulla, kui ta saab. Võibolla su elustiili pärast ei ole eriti saanud, aga võibolla parajal momentil ta saab. Meil on vaja paluda, meil on vaja kaitsta, meil on vaja kinnitada, et asi on kaitstud. Amen. Kommunikeeri. Meil just oli üks jutt siin eile õhtu nagu just bossidest niivisi ka. Ja tegelikult on väga hea mõte. Kommunikeeri oma bossiga. Eriti kui sa saad aru, oleme ausad, kui sa oled, isegi kui sa oled pääsmata inimene, sa saad aru, kui sa istu väga hästi kellegi silmis. Vaimselt ja kui sa oled Jumala laps, siis sa taipad. Iga asi ei ole otse kohe usaldav, sellised kurat ka tahab öelda niivisi, et see inimene, ta ei salli sind. Ja siis sa võtad, ta ei salli mind, huvitav asi, okei. Okay. Sa tõmbad samm tagasi, sest et sa ei taha nagu kudagi, nagu sa olid juba pool haavatud, pool solvatud ja nüüd sa tõmbad tagasi. Kurat läheb ka selle inimese juurde, ütlesin niivisi, vaata, Kenneth ei salli sind. Vaata, kas sa märkasid, kuidas ta astus samm tagasi? Ja tõepoolest, sina astus samm tagasi, sellepärast, et kurat ütles sinule, et see inimene ei salli sind. Nüüd sina astus samm, nüüd tema päriselt astub samm tagasi, sellepärast, et tema ka nüüd solvunud, tema ka nüüd haavatud, tema astub samm tagasi, sina oled astunud samm tagasi. Te mõlemad nüüd näete üksteist astumas samm tagasi ja nüüd on mäda lahti, sellepärast, et te olete ehtsalt sammu tagasi astunud, aga miks? Kas see oli rajatud tööle üldse? Kurat lavastas seda asja niivisi, su ära usu igat asja. Aga ma räägin ühest asjast, sa ei pea iga kord teadma, on see kurat, on see Jumal. Kui sa tunned midagi, palu, siis sa kaitsed ennast. Sest ühes küljes vahet pole, kes see teeb seda. Ühes küljes, kas Jumal hoiatab sind või kurat ässitab midagi, ühes küljes vahet pole. Sellepärast, et siin on üks potentsiaalset lõhkev pomm ja sina pead kaitsma seda olukorda, et see ei lõhke su näkku. Oled siin. So, paljud sellised asjad, kui sa tunned, tudagi asi, on see kurat, on see Jumal, on see sinu vaim, on see mis, sa tabad midagi, hakkab aluma. Ja see kaitseb situatsiooni.
Sest et ma olen seda teinud ja juba tunnistasin ka natukene tagasi ka sellest ühest bossist, mis mul oli. Ja jätsin kuidagi viisi, kuidagi mis siis ikka. Ja see mis siis ikka põhjustas, et ma kaatsin oma töökoha. Teistes olukordades niimoodi ma taban midagi ette, hakkan juba kommunikeerima. Kommunikeerimine on väga tarvilik asi igas suhes, alates ja eriti sinu abielus. Sest et kui sina ei kommunikeeri, kui sina ei suhtle kuratika, jagab oma kaks kopikat sinna hulka. Ja kui sina üldse ei jaga sinu bossiga, boss ei saa aru, mis sa mõtled päriselt, siis kurat võib ja see inimene, kes on konkurentsliku nagu meelestatud sinu kolleeg seal, kes on võibolla kadesu peale, tema ka jätab sellised varjud, kui ta saab niivisi ja vaikselt kujuneb üks image sinust, mis võibolla ei vasta tõele ja su bossimees ongi arvamus nagu vastu võtnud, mis ei ole ehtne. Ja niigi asi võib minna. So ise sa kommunikeeri. Räägi inimestega. Kui sul on üks õde ja vend koguduses, siis mõtled, et sa võid lihtsalt tulla. Ma ei tea, see on võibolla lihtsalt mu enda fantaasia, see on võibolla ma taban midagi, võibolla vaenel tahab midagi teha, aga kuule, kas on midagi meie vahel? Ja sa võid lihtsalt ütelda niivisi, et ma ei tea, mis võiks olla, aga ma tahan lihtsalt, et me oleksime lähedas, seal ei oleks mingi jama. Amen. Hallelujah. All right. So, palu töö eest, palu su bossi eest, kolmas nipet-näpet siis, et palu ka, et Jumal annaks sulle ideesi. See on see aasta aeg, kus Jumal tahab ideesi anda, et teenida või et teha midagi. See on hämmastav, kui paljudes kohtades praegu, seal on lihtsalt uued ideed tulevad nagu popcorn. Jumala lastele, mis nad võiksid teha. Mõni asi on nagu hästi väike, see ei võta eriti palju aega. Nad võivad oma põhitöö kõrvalt seda teha. Mõni asi on hoopis, see kasvab nii suureks, et see võtab üle nende põhitöö ja nad muudavad ametit hiljem. Ja seal võib olla nagu erinevaid asju. Mõni asi on nagu oleks hobi. Ja mõni asi on hoopis suurem. Mõni inimene, ta tunneb, et ta peaks tagasi kooli minema, et soetada teatud liiki haridus. Miks mitte? Keegi siib, aga ma olen üle 35. So what? Mis see tähendab? Sul on enamus su elu veel su ees. Kaua sa haridus võtab? Kaks aastat. Lähed sa kooli, kaks aastat läheb. Lähed sa mitte kooli, kaks aastat läheb. Ja see läheb juba ruttu nii kui nii. So mine ja tee ära. Ja ole rõõmus ja tea, et sa oled teinud seda, mis sa tunned oma südames teha. Ole sa siin. Sest et mõni asi ei tule sinu ilma teatud kanadete ja hariduseta. Seal on teatud liike asjad. Teatud liike asju ei ole selline formaalne haridus vaja. Mõned asjad on. Aga vastavalt. So. Kas keegi on rõõmus siin täna? Me lõpetame. Aga tõusime lõpuks püsti. Halleluja. Ma tean, et selline seminaar, see on, ma ei tea, mis inimesed mõtlevad, kui on Dr. Jonathan'i seminaar. Sa võtad, see on nagu üks väljendus aastat tagasi niivis, see on nagu sa paneks pisikeid nagu teetas, nagu, mis see fire hydrant on? Nagu selline nagu suurtes linnades on, nagu see, kus tuletõrjad ühendavad on. Tuletõrja hydrant. Okay, see ütleb midagi teile? Kui sa keerad selle asja lahti, see tuleb nagu survega välja, nagu igast nagu vett, aga tuleb survega välja. Aga kujutad ette nüüd, et tuleb nii palju vett välja ja sina oled seal oma väikset teetassiga koos alustas. Ja sa tahad natukene vett saada. Oled sa survega kunagi lastnud vett pisikese tassi sisse? Midagi ei jää selle tassi sisse? See on nagu jama. So me ei ole nagu hydrant ja me ei ole nagu teetaska, meil on suure manu. Amen. Aga vahel tunneb niivisi, seal on nii palju, et me ütleme, et kui palju see jääb külge, üllatavalt palju jääb külge, aga meil on sellegi poolest vaja ehitada sellega, mis me saame. Amen. Tõstame käed ja isame täname sind selle eest, et sa oled hea. Et sa harid meid, sa laiendad meie mõtte, avardad
asju, et me võiksime näha rohkem, et me võiksime olla pädevamad nii vaimse varustusega kui ka isegi mentaalselt, et me ei takista siin kitsa mõtlemisega. Aga isa nüüd näita meile, mis meil on vaja näha. Me täname sind, isa, et vastavalt sõnale, mis sa oled juba kuulutanud selle koguduse kohta ja selle võrgustikus kaasu, see tähendab, need, kes on pastu Jaanuse ja Kai koguduse siin ka samamoodi, isa, et sa tood väga sügava liikumise, isa, meie keskele. Ja isa, me täname sind selle eest, et seal on uusi töökohti, mis tärkavad. Kohe võitud ja varustatud, nii nagu oleks jutlustaja võitud. Äkki inimene lihtsalt astub ja ta kogeb, et siin on üks tuul taga, mis kudagi lükkab teda selles suunas ja ta avastab, et ta ei tegutse ainult tema enda ressurssidega. Isa, me täname sind selle eest, et sa oled seda tegemas praegu. Sa põhjustad uude asjade käivitamisi. Isa, ja me täname sind ka, et vaimulikult, isa, et me oleme sihi kindlamad kui kunagi ennem. Isi, nii sinu riigikohta, et see on number üks ja primaarne asi, otsides esmalt sinu riiki, kõik teised asjad, siis see seadus on paigas, et kõik teised asjad antakse pealegi. Ja isa, me täname sind selle eest. Oh, halleluja, aita meid hoida oma silmad siis sinu peal üle kõikide asjade. Sinu kuningriik esikohal, et see ei väärastu kunagi, et me ei kunagi ei lase sellest lahti. Aga isa, nüüd praegu ka, me täname sind, et iga hea mõte, kui me läheme koju, aita meile omada nagu arhitekti ja insineeri mõtelaad. Isa, me ehitame oma abikaasat, me ehitame oma perekonda, me ehitame oma lapsi, me ehitame oma koda, me ehitame oma kaaslasi, me ehitame oma lepingulisi vende. Me ehitame ka isegi need, kes on kolleegid töökohas sellega, et meil on terved ja head ja armastavad hoiakud, isa, ja me ei konkureeri nendega, me ei ürita 1-0 teha kellegile, me tahame neid aidata ja tõsta, ja isa, see armastus, mis hoovab siis meie südamest ja voolab nende poole, see puudutab neid, sest et nad saavad siis puudutatud sinu armastusest, mis voolab meie vaimus kohe välja. Isa, me täname siin selle eest, me täname siin, me muudame oma maailma. Oh, halleluja, rohu juurtest! Kõrgemale me täname sind, isa, sest et sa oled muutmas seda maad ja seda rahvast ja sa alustad selle töö nende sees, kes võtavad sinu kuningriigi vastu ja marssivad koos sinuga. Me täname sind, isa, selle ees nüüd Jeesuse Kristuse nimel. Halleluja, tõstame käed ja täname isandat selle ees, sest ta on hea ja tema heldus see kestab igavesti. Halleluja, me täname sind, isa. Oh, me täname sind, issand. Me täname sind, issand. Me täname sind, issand. Oh, halleluja, halleluja. Oh, halleluja. Oh, halleluja. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Amen.